Mariam Troncatti, Iosephum Gregorium Hernandez Cisneros et Bartholomeum Longo. Sanctos esse decernimus et definimus, ac sanctorum catalogo adscribimus. Pater et Filius et Spiritus Sanctus.